Akpe. Míedo dza na ame sia ame ƒe nusrɔ̃ƒe nye ya eye ŋku na takaƒo eye gale mia gbɔ kple nusɔsrɔ̃ dzi yi ke míegado dza na ame siwo katã gakplɔ míaƒe page so ɖo fifia eye edo dzidzɔ na mi be mía katã míeva wɔ ge be eƒegbea nate ŋu atsi ɖe edzi. Akpe hegbe hedo na ye nenema ke nunya dzidoe asime tu mía katã menye dɔnyaɖɔnya susu fiatɔwo. Nu kae wonye? Nya alo nyaha siwo ɖea susu si ta nuwɔna aɖe dzɔ ɖo la fiana be míele nyagbewo me. Ke nyakui yiwo ke edzea wo gɔme le nyagbe mea, míakpɔ wo ɖa. Wowoe nye le abe ta enɔ enu ƒe, ɖe ta nɔ nu ƒe kple be kpakple elabena kple bubuawo. Ke nyagbe kpɔɖeŋu aɖewo yi ke míakpɔ wowoe nye nyatsikɔ ɖe wòƒle ŋu la be yeatsɔ wɔ dɔe. Nyatsikɔ ɖe wòƒle ŋu la be yeatsɔ wɔ dɔe. Ke míaƒe dɔwɔnya alo nyasusufiatɔe nye be yeatsɔ wɔ dɔe. Nyaseto ƒo ɖevi la elabena ebli. Nyaseto ƒo ɖevi la elabena ebli. Míaƒe ŋuɖoɖoa eyae nye elabena ebli. Aɖukonu wu susɔeawo ɖe gata. Aɖukonu wu susɔeawo ɖe gata. Míaƒe dɔwɔnya susufiatɔ eyae nye ɖe gata. Woda tu adzoblasɔwo ɖe ŋɔgbagba ta. Woda tu adzoblasɔwo ɖe ŋɔgbagba ta. Ke míaƒe dɔwɔnya susufiatɔ eyae nye ɖe ŋɔgbagba ta. Nyuiemedi na gam le Mawusogbolisa ta. Nyuiemedi na gam le Mawusogbolisa ta. Dɔwɔnya susufiatɔ eyae nye le Mawusogbolisa ta. Nyonatɔ dzo le dua me elabena eƒe dzi medze eme o. Nyonatɔ dzo le dua me elabena eƒe dzi medze eme o elabena eƒe dzi medze eme o. Ŋbue ke dzra ga ɖo ɖe etsɔ si gbɔna ta. Ŋbue ke dzra ga ɖo ɖe etsɔ si gbɔna ta ɖe etsɔ si gbɔna ta eyae nye míaƒe susu. Wona ga tsɔgali ɖe agbagbadzedze ta. Wona ga tsɔgali ɖe agbagbadzedze ta. Ke míaƒe dɔwɔnya susufiatɔ ya nye ɖe agbagbadzedze ta. Fiagbedzi lɔ̃ hafia nyo le nyateƒetoto ta. Fiagbedzi lɔ̃ hafia nyo le nyateƒetoto ta. Le nyateƒetoto ta eyae nye míaƒe dɔwɔnya susufiatɔ. Gamligodo tsɔ agbate be yeaxɔ adzɔ. Gamligodo tsɔ agbate be yeaxɔ adzɔ be yeaxɔ adzɔ eyae nye míaƒe dɔwɔnya susufiatɔ. Akpe nenye be esia nye zi gbãtɔ ne mía ŋkɔ sem alo ne mía ŋkɔ sem xoxo eye mekpɔ kplɔ míaƒe pagesawo ɖoa Facebook, YouTube kple Instagram sia míele afi ma eye míaƒe kaƒodzesia hã ele mía gbɔ ɣesiaɣi. Dzilawo akpe na mi be mia viwo gasrɔ̃ kpakple mi. Mawu nenɔ kple ame sia ame.